Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V10. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar sobre un problema común con el Dyson V10. Ese ruido horrible que emite y la pérdida de succión. Este síntoma suele estar relacionado con un fallo en el motor o en el sistema de succión. Si no se repara a tiempo, podrías acabar dañando más componentes del dispositivo, lo que podría resultar en una reparación más costosa. Para esta reparación, necesitarás unas herramientas básicas, un destornillador de estrella, un destornillador plano, un multímetro para comprobar la continuidad y un cepillo para limpiar el interior. Comenzamos abriendo el Dyson V10 con cuidado. Asegúrate de desconectar el dispositivo de la corriente y quitar la batería. Utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que fijan la carcasa. Hazlo con suavidad para no dañar la tapa. Una vez abierto, localiza el motor. Suele estar en la parte inferior y es donde escucharás el ruido. Desconecta los cables que lo conectan a la placa base. Asegúrate de recordar el orden en que estaban conectados para facilitar el montaje después. Con el destornillador plano, retira los tornillos que sujetan el motor. Aplica una fuerza moderada para evitar romper el tornillo. Una vez que lo tengas suelto, retira el motor con cuidado. Ahora es momento de instalar el nuevo motor. Coloca el nuevo componente en su lugar, asegurándote de que encaje perfectamente. Vuelve a atornillar con los tornillos que retiraste, asegurándote de no apretar en exceso para no dañar las roscas. Reconecta los cables siguiendo el orden que anotaste antes. Antes de cerrar la carcasa, es recomendable limpiar el interior del Dyson con el cepillo para quitar el polvo acumulado. Una vez hecho esto, coloca la tapa de nuevo y atornilla con el destornillador de estrella. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar regularmente los filtros y el interior del Dyson V10. Esto ayudará a mantener el motor en buen estado y evitará que se acumule suciedad que pueda causar ruidos o pérdida de succión. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.